Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi siya hobizam. Wari asigi mamingna Chinglengi taloi ani nga nupi amasung lairembi. Thaina mamangay matam amada singtana koisinba uwa kayana marang kaina hoba yamna ingna chikna leizaba khul ama leirami. Khul ase misu yamna taramde. Khul asida pakhang nupa amasu leirami. Mamingna Chinglen haina kaurami. Chinglen masak matau phajai. Mahak mafam khuding chatuna koiba ase yamna pamlami. Chinglen gini haibada taibangpal asida kanasu leiramde. Mahaki apokpa apokpi anisu mahakna ungkak chaurakpada taibangpal thadokre. Chinglen gi sinpham asi nga phabani. Mahak hingnabagidamakta samudragi khongbalda chatuna nga pharami. Pharakliba nga sing ado kaithelda yolaga mahakna sananaba chieng hawaina chingba leiraga charami. Chinglen nungti numit khudingi matawgumna numit asisu nga pharuraga kaithelda yolaba matung mayumda halaktuna potharami. Nungthil ado samanbana asum hiplambadagi ningaidana tumthakirami. Chinglen nungthil pobok aduda mang ama manglami. Mahaki manglanda paklaba samudragi ipak amada sauraba hizau ama tongduna asum chatlami. Fazaraba hiramani muktatana thallaba awatpa leitaba laibak amada mahak thunglami. Chinglen mikap thoglakle aduga mathanta asumna haijai. Haujiki aigi manglan aduda uriba mafam adubu yamna fajakreda. Mafam adubu tasengnamakki leiriba jatla asi haiduna nokphetka tawjari. Numidang wairam yauraktuna magi tawgadaba mathau tawduna sak toklaba matung phamungda changduna hipthai. Chinglengi yumthak ado makhul yamna horami. Yum manungdagi atiyada thokliba thawan michaksing ado urami. Magi yumgi kupliba I ado matam kuinadagi sindabana phibam yamna soklabani. Chinglen phamungda longna hipladuna yumthak aduda yengle. Aduga asumna mathanta haijari. Pukilan thengnari ngai yum masigi phibam sisu nongmagi phasilakre. Hayengdi khulgi khunja mayam punna umangda chatuna sa tanba chatkadabani. Hayengdi sangaroi. Nong manumit ama thabak lepthoklaga yum ase amukta semjingi. Asi hairaga Chinglen tumthakirani. Mathangi numitni Chinglen tumba golakpada khunja mayam ama thoknarai. Chinglen su makhutta lirungtien ama paiduna thoraklami. Khunja mayam ado umangda sa tanba horami. Khunja mayamna umangda chatuna sa taliba asi chahi khudingi khul adubu koliba lai aduda katnaba sa talibani. Asumna sahi khudingi umangdagi sa taluraga khul adubu koliba lai aduda katlabadi khul aduda leiriba khunja singbu ana aye yaudaba chaba thakpa wataba khunjang laichauba nungai yaibi marang kaina panaba pangthokpa thauram amani. Khunja mayam ado sa adum talakpana sa ani ahum hatlami. Chinglen su magi lirungtiel aduna fajaraba saji ama hatlami. Sa sing adubu uduna halaklami. Chinglen gi sa tanbagi khongloi oiriba amuna asumna Chinglenda hairaklami. Haishu haibani Chinglen nangse ichanda hek chanai ibo. Nga pharasu hai sa talasu hekta phai. Sahi khudingi khulsigi sa tanbada aikhoigi kanggu asida nangdana sa se hatli. Aikoi atai sidi mamingdagi yauba haibado hek oi. Chinglengi khongloi adugi maraktagi gaurona amuk asumna hairei. Chinglen na hatliba sajise tasengbadi aigi tiena palaga sijagadabani. Aina kapke haina hek taubaga Chinglen na hana kapkhrinini. Aduda amuk amuna wa makha taraklami. Yare gauro aigi tiena panjaradawni kaina hekta haijilewani. Sajise kadomda lay haiba phauba khangdaba mana sajise tena pali haiduna aikhoina chenchinba matamda natro nangna atopa nakalda oina chenkhibado
Aduda Gaurona mi aina atopa nakanda chenkrido saji adugi leifam khangdabagi natemi amu nangbo atopa nakal aduda lamok manba ama chensin ki haiduna hatke na tanabani Chinglena amua Gauro nakhoi ani bu toklo sase aigi tena palabasu aikoi pulapna hatpani angang macha dauna amuk marai yetnara idubu toklo kaidaurage amu ado haujikta khangnok nok thorai Gauro da onsinduna asumna hairei Gaurogi machin khuthise timpha macha ama nappada kidana pring pring chungba managa lamok manba ama changkhibadu hatkena tanabani gaina Gauro do handakti wa amata ngangkhidre tuminna laikre Chinglena amua nangsu yare yengu mi Gauro phauba tuminna laikre sini Umangda sa tanba chatluba singdo khulgi laisangda pharakpa sa ado laida katlan katpa loiraduna sa adubu thonglaga khunja mayam punna chaminari amuna Gauro da onsinduna Gauro nangdi ngasai sa tanbada yamna wajakhibani aduna khara yamna chasillu haiduna amuna magi chak saruktagi Gauro da khara hapiri Gauro su amuna haplakliba chak ensang adubu chari Gauro ase khara pangje mabuksu khara chawi Gauro na amuda amuk sa thongbase hautrane amuna hawi chasilu Gauro na Chinglenda asumna hairami nangi chak sarukta yauriba phajaba matumdo amakhakta hapo Chinglena sese asi haiduna matum manga taru hapiri mayamdu chak chaba loireduna mayumda hanarakle halakpagi lambida amuna matau anida asumna hairei Chinglen Gauro hayeng ayukto umangda chatuna yumbi oinaba u khara yalusido ngasai umangda sa tanba chatpada yumbi oiba yaba phajaba u pambi mayam ama leihawi Chinglena hoi chasi taw Gauro da muonsinduna nangdi hayeng u pambi kaya yandoino Gauro na aidi mari mangadi yangani asi haiduna marup ahumdo wari sana duna lakpana mayum yaunaduna changnakre mathangi numitni marup ahum ado ayuk anganba aduda makutta thang amamam paiduna lai umang yauraduna yumbi oiba yaba u khanduna yali amu amadi Chinglendi u pambi ani yali adubu Gauro di u pambi amakhak yanba haukhibadu tangkhai mukta yalaga ware haiduna otharaga leiringai hairit pambi amada hairit amunba mayam ama palibado chaduna leiram Chinglen amadi amuna ngaihak pothasi haiduna leithorakpada Gauro do hairit chaduna leiram amuna haima u amakhak yankhibase asi phauba tatnaba yalamdi haiba mathibong ase chaduna muk leiram amuna hai Gauro pukchauba thibong law u asi hana tatnaba yalaga chagesu chawyadro aduda Gauro na amua nangsu lao Chinglen nangsu nakhoi ani gisu hairit amunba khakliye si charu lao amudo Gauro na makhoi ani gi saruk khakli hairakpa aduda saithokluraga kona amuk nungairaklamdi Gauro adu mathibong khara laujarabasu mabukti yamna pharami magi marup anido luna khanjai Chinglena Gauro da asumna hairaklamdi Gauro nangbu ngarangdi upambi mari manga yani haikibadaine amuna wa marak thatuna upambi amasibawba yanba tatri mari manga yani kaina Gauro na amuda asumna hairei amua se hairit se hana saw aduga wadi kona mayam ngangasu yai amuna phajaine Gauro nangna haise yamna chumine wadi kona saba loiraga ngangasu yai Sabadi kona sabada amata leiram loidoini Gauro se yamna singami jatnine asi haiduna makhoi ahumdo nokmine Chinglena Gauro nangi hairit se yamna hawine Gauro na hawbani yamna su thumbani marup ahumado hairit chana phagi kaya su taunari ngaihak potharaba matung u kakpa haurami kakpa loireduna kakliba u singdo uduna mayumda halaklami mathangi numitni marup ahumado ayuk asidi pulamde magi sinpham amamam painabada Chinglen nga phaba chatlami nga khara pharaduna kaithelda laklaga yolami
nga yonbagi phanglakpa sel aduna cheng ensang napi khara leiraga mayumda halaklami. Mayum halakpagi lambida Chinglengi leikaigi ahal nupi amaga thengnarami. Ahal nupi aduna Chinglen hayengdi nangna pharakpa ngado amakhakta khaklau. Kaithelda loini yonthoklamganu ai amakhakta leige. Hoi ine hayengdo inegi nga ama soidana khaklakke. Adudi ai amuk yaukragi haiduna laklami. Mayum yauraduna chak ising thonglaga chak chathoklaga pothaduna leiri. Ngaihak tumtharuraga haugalakle. Mamit singnabani haiduna mamai tathoklaga amugi mayumda laklami. Amuga gaurogado amugi yum ama nauna sagatpa hurami. Amu asi yum saba mini. Amuna gaurobu mana yum saba satpada uduna yum saba yauhali. Amuna hena thabak tawjarabasu phanglakpa sel ado chap manana yenarami. Amugi yum anauba ama changkhatli. Amuna gauro yetlomda khara ilau. Yare aduda lenghandabida ngaihak payu. Asi haiduna amuna u adubu singchep thazili. Chinglena noyanidi thabak yamna kalamine. Chinglen lakpa aduda gaurona Chinglen nangsu lairo. Ngasidi nga kayam pharake. Chinglena khara adum pharae. Gaurona amuk adudi ngasidi sel khara phanglamlanine. Chinglena hoi sel khara phangi. Sanaba cheng chak khara leithorakle. Gaurona asumna hairei. Kaino Chinglen chak haidudi chengdagi onbani. Aduga cheng chak khara leire haibo. Amuna Chinglen handakti gaurose kumsigi laida katpa sado charubadagi yamna singatlabani. Wa ngangbado mayek sengna ngangu ko. Gaurona chumdro amu aina haise chengdagi chak ole se. Amuna chume adunabu Chinglenda aina chairisini. Yum pakhaliba du loisinduna maruk ahumdo khundolomda koithorai. Khundon yauksilakba duda amuna asumna hairei. Ine tathoklaigi hidakto yamna phabani. Khara thakisiro. Aduda gaurona ine tathoklaigi hidakto mayak yamna kanmani. Aidi thakpatali. Amuna ine tathoti machanupi phajabi ama leibanida. Chinglenchu wa pangsilai. Hoine machanupi do masak yamna phajabani. Gaurona hoine aidi ikawbo kawine changurasi. Ado hidakti yamna thakloisi amu hayeng ayuk nganna haugatlaga thabak sudoinina. Amuna hoi aikhoi gyan manina haiba chumi yamna thakloisi asi hairaga hidak yonpham aduda changlaklami. Makhoi ahum changlaklaga hidak thakba hawi. Asum khara thaklaklaba matung ahum ado hidak ngawba haurakle. Chinglena amua gauro loisilasi ngawba hore. Sidagi henjilaroisi. Gaurona noyani hidak ngawrobo yamna suthakri aidi karimata tawdrise. Asi hairaduna gaurodo amuk cheptharaga yengi. Aduga magi maruk aniduda asumna hairei. Ngasaidagi leirise machanupido amuk phauba thoklakteba loisilasi amu. Aduda amuna gauro nangbu hidak ngawdri haidaine. Gaurona ngawdriye itaw amu nangbo. Amuna amuk makhatarei. Haujik wairamda thoklamido nang uhaudrabo hidak ngawdedi hairaga machanupi thoklak ambado udri haiduna kamai tawriba. Maduda Chinglena gaurose hidak phajana ngawri. Aduna machanupido ine tatholai oina khalamani. Loisilasi haiduna marup ahumdo sel pithoklamlaga chatlagi haina thoklakpada. Tatholai machanupido gaurona urami. Ahumdo mayumlomda halaklami. Gaurodo magi marup anida itaw. Ine tathoti machanupigi masakto urubadagi nungsiba phaure pamjari ai nupido koidaba yadre. Asumna wari sanaduna lakpana mayum yaunaraduna marup ahumdo kainarami. Nongale numit ado atiyase mayek sengna phajai. Leichil maraktuda uje kayasu machinjak thiduna pairi. Chinglenchu magi hi ado tongduna nga phaba thoklaklami. Adubu numit ado nga pharamde. Aduna magi hi ado mapandagi khara hondoraktuna amuk yengi. Adubu nga phabadi ngamlamde. Adudagi khara yamna amuk hondoktuna yengi. Matamdudadi nga phaba haure. Nga mayam ama phaduna mapalomda amuk honjilaklami.
Nga mayam ado kaithelda yolami. Numit ado Chinglen sel yamna phanglami. Magi marup aniga chaminagi haiduna nga khara chawba amaga leikaigi ahal nupi aduda pinaba nga amaga khaktuna mayumda halaklami. Ahal nupi adugi nga ado piramlaga mayumda laklami. Nga ado thonglaga magi marup ani aduga punna chaminarami. Saba toklaba matung ngaihak punna wari sanari. Chinglena amua aigi yumse yadre. Hayengdi amukta kupsinji. Yum kupnaba isu lairabani. Gaurona nangi yumsidi phanabu phajari. Makhun mayamse hayeng nganna kuplasi. Ahumdo ngaihak wari tauraga amu amasung gauro mayumda hankre. Chinglensu waraduna tumba changkirami. Nong hek nganbaga gauro amadi amu anido Chinglengi mayumda laklami. Ising ado ningthina mapun macha macha semdoklaba matung amu ado yum mathakta kakhatkre. Gauro amadi Chinglena khaidoklaba wachetsing ado hana pikhatlami. Aduga mapun macha macha ado amu langkhatlami. Tapna yum kupa ado loisilakle. Numit ado Chinglengi yumda marup ahumdo chak punna chaminaraba matung marup ani ado hankre. Mathangi ayukni Chinglen nga phaba amuk laklami. Nga yamna phaba mafamduda mahak hi ado hondoktuna nga phaba hawi. Ihang-hangna lairamba ado khanghaudana nong nungsit akanba ama tawraklami. Mahaki hi ado torban tamna honjinjay. Adubu nong nungsit aduna kanmanbana humduna adumak purami. Chinglensu magi hida kanna paiduna lay. Adubu samudragi ithak achawba ama laktuna hi aduga maga punna iray aduna Yeiduna ironungda puthaki. Chinglen wakhal mangduna ironungda adumak lupthaki. Mathangi ayukta Chinglen ado ithat amagi mapanda mikap thoklaklami. Magi mamangda nupi ama iroiduna sanaraga lairami. Chinglen masa ado ingak-ngakna mafam adubu koina laiduna yengi. Mahak wakhal ama itatadri. Chinglena hogalakpaduda iroiduna lairambi. Lairembi nupi ado kangphalda kakhalaklam. Chinglen nupi adugi mataudu ubada amuk lekthaki. Nupi ado nga tangkhai mi tangkhai oibi nupini. Mahakna isingdagi kakhalakpada ngagi mamay palamba ado. Miyoybagi mawongda makhong palakpa ado ubadani. Nga nupi asina Chinglenbu ironungdagi lakhatuna ithat adugi mapanda thamlibani. Nga tangkhai mi tangkhai oibi nupi aduna. Wakhal mangduna lairiba Chinglenbu wakhal tahalami. Chinglen wakhal laktuna nupi aduda asumna hanglami. Nang se taibang miyoybara natraga ngara asumna khonjal piktakna hanglakpani. Chinglengi pakhatpagi mataudu ubada nga nupi ado khangnok nokthorai aduga asumna hairaklami. Karino phajariba nasaktuga nupi dauna aduk yamna kigalidubo paksade asi haiduna amuk noksili. Nokliba adu toklaga asumna hairaklami. Ai ni tangkhai nga tangkhai oibi nupini. Ising khongbal animakta leiba ngami. Nang nangarang ironungda wakhal tadana adumak luptharakpa aduda aina nangbu ithat asida pukhalakpani. Chinglena nga nupi aduda asumna hairaklami. Ironungda luptuna manglamgadawraba aigi punsibu kanbirakpagidamakta adombu hainingai leitana thagachari. Aduga Chinglena amuksu makha tarai. Ado nangi mingbu kari kauge. Maduda nga nupi aduna aigi mingdi Laijalembi kawi. Nga nupi Laijalembi na amuk hanglai. Ado nangi mingdi kari kauge. Chinglena aigi mingdi Chinglen kawi. Aigi yumda hannaba hiisu irolnungda lukrabanina yumda hanba yararoi. Maram aduna ay ithat asida matam kharadi adumak laikhiba tare. Ithat asigi akoiba asida chatuna hi sanaba uwa akangba khara thiba oina ithat ase sinba thungna chatluge. Nang supunna ithat asi sinba thungnaba chatlusi. Aduda nga nupi aduna asumna hairaklami. Nga nupi aikhoidi ithat asigi mafam sinba thungna chatpa yade. Aduna nongmata mafam asida changde. Chinglena amuk hanglai nangdi ithat asida karigi changba yadribano. Maduda nga nupi aduna asumna amuk khumlai. Ithat asida mahi maya yamna kanba mafam khara lay. Mafam sing ado khangdabana changdribani.
Karigumba changlurabadi thawai mangba phauba yai. Aduna ithat asigi mapal asidagi hena changdribani. Nga nupi adugi wadu taabada Chinglen mabukningda ithat asigi matangda karigumba kharadi thokre haiba khanglami. Adubu makha tanadi hangludre. Phare, adudi ai ithat asigi manungda changduna hi sanaba uwa khara thirukige. Aina amuk torbana sida lakpa matamda ai nangbu kauraki. Aina kaubaga aigi inakta amuk lau. Asi haiduna nga nupi laijelembi amadi Chinglen bidai pinarami. Nga nupi adusu ironungda amuk lupthakre. Chinglen su ithat adugi manungda changkre. Chinglen ithat adugi manungda asum changlaklam. Mahak masasu yamna chokthare. Adubu sangsinbadi letlamde. Asum changlakpana uhai khara palamduna uhai sing ado chaduna ngayhak potharan. Masado khara tekhalakle. Makha tana amuk changlaklam. Mahakna changlakliba ado ithat adugi mayai chabuk yaurakle. Yenglu ba khudingda mitpham hongba ngamdri. Fajaraba makhal kayagi leisu mafam sinba thungna sai. Upal kayagi uhai singsu marang kaina hauri. Fajaraba makhalgi uchek singna nungshiraba khonjelda khum. Wari khakta tabani. Adubu ngasidi mitmangda tasengna uba phamjari. Ithat adugi chinjaw singda nami banungsitna liri humduna mahaku okpagumna tauri. Chinglen matomta khanjai mafam asibu sarga haibadubu oiribra. Thaknaba ising chanaba uhai amadi leifamna chingba kaya suna leiri. Mahaki mitmangda angakpasingi marakta hena ngakpa ama amuk thengnari. Phibam khara soklaba yum kaya su leiri. Adubu ithat aduda mi leibagi mami amata leite. Asumna mahak yum amagi manungda changduna ahing aduma mahausagi fajabana thallaba mafam aduda ningaidana tumthaki. Nongale Chinglen haugatle. Mahaki hi sanaba u kharasu leiri. Hi sanaba khulaisu leiri. Aduna ithat adubu makha tana yengkige khalladuna makha taba magi khongchat hawi. Asum lakpada khara hena songba mafam ama thengnarami. Songjillaba mayam ado haidok-haidokduna asum lakpana surung ama thengnarami. Surung adugi manungda asum changlakpada nungsa mangana phurakpa aduna hena mayek sengna ningthijare. Asumna koina yengduna changlakpana arangba kaya ama ure. Arangba adugi manakta yawduna yenglubadadi sana lupa manimukta mayam ama lairami. Sanasing ado paiduna yengli. Nakal amaromdana ithat adugi manak nakna ironungda leiba layoiraba yamna chawba lairen ama samudragi ironungdagi phawgalaktuna taibang miyoibagi sahum phangliba ado tamna laklam. Chinglen na leiriba surung ado tamna chawraba layoiraba lairen ado changsillaklami. Miyoiba singbu mahaki yeknabani khanduna hatlagi haiduna Chinglengi manak tamna chensilai. Adubu ikhang khanghaudana ningthirabi nupi ama thoraktuna lairen aduna Chinglengi manak yauraktrinngai matamda nupi aduna Chinglenbu aronba surungi lambi amada puthoraklami. Aduga nupi aduna surung adugi thong adubu thingzilami. Sauraba lairen ado surung manungda adumak leihorami. Chinglena nupi aduda asumna hairami. Sakhangdabi ningthirabi nangna aigi thawaibu kanbibagidamakta thagatjari. Adumbu kanano kariming kaubage. Aina ithat asida lakpa matamdadi taibang miyoiba kanasu leiba thengnakide. Aduga nangna mataw karamna ithat asida leiramibano. Ai taibang miyoiba nate. Mafam asina ithat oidringai matamda leibak ama leirami. Leibak ado ngak senduna leibi leiremi amani. Ai haki iming leite. Leibak ado isingna umnamak thumjinkibadagi ithat asibu ngak senduna matam kuinadagi leirakpani. Chinglena kari haiba ningthirabi nuja nangbu taibang miyoiba nate lairembini haiba aduga ithat ase leibak ama oirami haiba. Lairembi aduna hoi yamna ingna chikna leijaramba leibak ama oirami. Chinglena lairembi aduda amuk asumna hanglaklami. Ingna chikna leijaramba leibak adubu mataw karamna ithat oikribano. Aduda ningthirabi lairembi aduna Chinglenda ithat adugi thokiba mamangi thongdok ado liraklami.
Mamangai ngalingay matamda ithat ase wata padaba leibak ama oirami. Miyoi kayana harau tayamna nungsi chanana khundaramba leibak amani. Leibak asigi miyoi singna chauraba pat amagi isingbu thaknaba sizinarami. Adubu pat aduda chahi yamlaba layoiraba yamna chauba lairen amasu leirami. Pat adugi khunja singna thaknaba ising sokpa amadi nga phabada lairen aduna miyoi adubu karisu tauramdi. Adubu nongmadi chauraba pat adubu lang khonbada lairen macha ama laklami. Lairen macha adubu thaduklambagi mahutta phaduna puraklaga taibang miyoi thonglaga charami. Macha adubu miyoi hatuna chathokpikre khanglakpadagi layoiraba lairen mapi aduna pat aduda kumlakpa miyoi kayabu hatuna chaba haurakhi. Patta kumkhraba miyoi ado lairen aduna adumak hatuna chabadagi miyoi ado ising thaknaba phangdabadagi awaba kaya mayoknaba haurakhi. Pat adugi isingbu thaktuna hinglamba miyoi ado ising thaknaba phangdre. Amadi mahai marong thabada pat adudagi ising lauduna tharambani. Adubu pat aduda chatuna labuk ingkholgi mahai marong thanaba ithai semba kanasu ngamdre. Sada thaktabana micham miyam kaya ama mathang siba haurakhi. Phatraba miyoi kharana lairen macha adubu charubadagi karisu lanjadaba micham miyam kaya amabusu awaba ado yaurami. Leibak ado asum awabana henjilakpa adudagi leibak adugi miyamgi luchingba aduna lairen mapi ado hatrabadi awaba ado koklaroi khaladuna lairen adubu hatnaba miyam punna wa khanarami. Wa khanaba aduda karisu yaujadaba lanjadraba micham miyam adudi yauramdi. Makoina lairen mapi hatkani hairiba ado oiraroi khangbana thabak aduda yaudribani. Luchingba aduna magi phatraba miyam aduda asumna hairami. Hayengi numit asida pat asida leiriba chauraba lairen mapi ase hatlasi. Aduda miyoi amana asumna hanglai. Luchingba lairen mapi adu matau karamna hatkadawibano. Luchingba aduna asumna hairaklan. San iroi khara hana pat adugi mapanda thadokan. Matam aduda lairen mapi ado san iroi adu chaba idol nungdagi soidana haugalakani. Lairel aduna san iroi adu charaba matung masado lengba otpa ngamdringai matam aduda aikhoina lang thuraga lairel adubu phagan. Aduga miyam changduna langda thuraba lairel adubu apai ba khutlaina yanduna thongduna hatkadabani. Phatraba miyoi adusu amata oina lairen adubu hayengi numitta hatkadabani haiduna amata oina yanaki. Mathangi numitni haikiba matung inna pat aduda san iroi kaya ama thajilan. Lairen ado phagolaktuna san iroi adubu hatuna chaba haurakhi. Chaba loiraba matung irolungda changkinaba tawrapa matam aduda phattaba miyoi aduna lang thakuna lairen adubu pharami. Matam aduda miyamgi luchingba aduna mayam isa na pairiba khuju thanglen tena chingba aduna lairen asibu hatlasi haiduna laurami. Mayam ado chenchilaktuna lairen aduda makhoi na pairiba thangten aduna landarami. Adudagi sauraba lairen aduna lang adubu thadaktuna luchingba amadi miyam adubu hatpa haurakle. Miyoi kharasu mathwai hinnaba handuna chenki. Adubu lairen aduna yum marakta laktuna leibak aduda leiba miyoi pumnamak loina yosinkhirami. Aduga lairen aduna sauduna khongbadagi leibak aduda leptana nong kana churami. Nong leptana tabada ising ichau akanba kaya sulaki. Ichau aduna miyoi basingi yum kai pumnamak amang ata thokhanki. Sahi kaya nong leptana chubana leibak ado irol nungda lukhi. Maram asidagi leibak adubu ithat asi onkibani. Lairen bina wari liba loirakpada chinglena asumna haireklami. Phatraba miyoi aduna sikhibadi karisu kaide. Adubu karisu kaijadaba mara laijadaba miyoi adugi punsi mangkiba adudi yamna nungaite. Chinglengi waduda lairenbi aduna asumna hairami. Lanjadaba afaba miyam ado haujiksu sidri. Lairen adugi mabuk manungda adumak hingduna lairi. Phatraba miyoi adudi sikre. Chinglena amuk makha tarai. Adudi lanjadaba micham miyam ado matau karamna
ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ, ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯈꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯦꯟꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫